Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseyitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Suv basuvları, koronavirus, cumhuriyet inkişafı, vatandaşlarımız toplu yaşağan qasabalarnıñ abadanlaştırıluvı. Ya vse temı znayu, to est. Men episi mevzularnı bilem, er bir sualge gece ya da kündüz cevap berip olacağımı yahşı bilem. Sergey Aksönovnen esas intervyü aqqında. Qırımda kim yahşı yaşay? Vısokoye doveriye krımçan. Vladimir Putinniñ ve bizim yolbaşçımız Sergey Aksönovnıñ kursına büyük işanç federal ve cumhuriy akimiyet organlarınıñ sistem işine bağlı. Qırım sakinleriniñ üçten bir payı öz yaşayışından memnünler. Yarımadanı tanıtqan sebze. Em güzel, em lezetli soğan. Soğan bütün Rusiye konkursında iştirak ete. Bir saatlıq efir vaqtı. Suv basuvlar, koronavirusnıñ yañı dalğası, qırımtatarlar toplu yaşağan mikrorayonlarnıñ abadanlaştırıluvı. Qırımlılarnıñ sualleri çoq, er birine cevap bekleyler. Cumhuriyet yolbaşçısınen esas intervyü aqqında bizim levhamız. Sergey Aksönov saat taqmay, amma onıñ arbiy punktualligi er kesge belli. Añlaşılğan vaqıtqa daqqağa cumhuriyet yolbaşçısı telekanalnıñ endi yahşı tanış, amma deñişken studiyasına kire. Bu yerde icadiy proyektler içün dekoratsiyalar olacaq, programmalar bu yerde yazılacaq. Şimdilik daa er şey proyektte. Cumhuriyet yolbaşçısı bu yerge sıq kelgen musafir olğanı aqqında divarda asılı fotohronika hatırlata. Fotolardan Aksönov bugünki praym-taymnıñ qaramanına, Aksönovğa nazar taşlay. Uçuv rejimi barmı, men bilmeyim. Mende mında ne uçuv, ne de qonuv, eñ zemaneviy telefon. Endi subet etmek içün keder etken şey yoq. Men episi mevzularnı bilem, er bir sualge gece ya da kündüz cevap berip olacağımı yahşı bilem. Aksönovnen subet er bir telekanal içün qıymetli şeydir, onı elde etmek içün atta efir yayınlavınıñ setkasını deñiştirmek mümkün. Kadrnıñ ters tarafında büyük kollektiv, siz olarnı körmeysiz, amma olar olmasa, ekranlarıñızda böyle resim de olmaz edi. Mesüliyetlikniñ derecesi pek yüksek, cumhuriyet yolbaşçısınen efir baquv reytingleri oza, hatalar qaçırmaq mümkün degil. Motor! Motor! Balalar, diqqat! Ekinci kameranı qıbırdatmañız! Selâm aleyküm! Millet telekanalınıñ efirinde Glavnoye intervyü adlı yañı proyekt. Onı cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov aça. Hayırlı aqşamlar, Sergey Valeryeviç! Dobrıy veçer. Dobrıy veçer. Bir saat efir vaqıtı. Böyle efir kölemi, bu azmı, çoqmı? Kresloda böyle musafir oturğanda istegen mevzularnı mümkün ve bu er vaqıt meraqlı. Birinci yerde turğan mevzu Qırımnıñ basqan suv. Biz içün eñ ciddiy meselelerden biri aqibetler yoq etilüvi, er kimge yardım etermiz, istisna olmaz. Bir qaç daqqa raqam ve delil, subetdeşler eñ taze ve muzakere etilgen mevzuğa keçeler, Anğara köyünde gaz borusı patlatıluvında qabaatlılar cezalanmaq kerek. Vse dali rasklad, soglasno kotorogo Er şeyni añlattılar, buña köre cinayetni Ukrainanıñ istihbarat idaresi sımarış etti. Ne aytmaq mümkün, biz olardan başqa taktika beklemeymiz. Qırım şeerleriniñ reberlerine yollanılğan cumhuriyet yolbaşçısınıñ mesacı Millet telekanalınıñ studiyasından yañğıray, Meydanlarda toqtatılğan tamiratlar nonsens, işke ise insafnen yanaşmalı, aks alda zenaatnı deñiştirmek kerek. Kollegi moi ponimayut svoyu otvetstvennost. Menim zenaatdaşlarım öz mesüliyetligini añlaylar. Men endi aytqanım kibi, keri qaytmam. Eki tazirden soñ sağlıqnen barıñız, şahsiy bir şey yoq. Yerli miqyaslı mevzulardan global mevzularğa, Kiyevde keçirilgen Krımskaya platforma adlı sammit, Ukraina devirinde 20 yıldan ziyade vaqıt bir şey yapılmadı, şimdi ise sual endi qapalı. Zemlü lüdyam obeşçali, skolko let. Adamlarğa topraq berermiz degen ediler, mında köçip kelgenlerge. Qırımtatarlar aytsınlar, nasıl programmalar oldı, ne yapıldı, bir şey yapmadılar, er vaqıt yalan. Çeşit millet vekillerini biri-birine qarşı qoya ediler. Cumhuriyet yolbaşçısı özü aytqanı kibi, o er vaqıt kün mevzusını bile. Yaqında Telegram kanalını açtı. Milletniñ de aynı böyle kanalı efir devamında sıcaq oldı. Эфир с главой Крыма, это всегда... Cumhuriyet yolbaşçısınen intervyü er vaqıt drayv. Eñ esas ve meraqlı ibarelerni seçip, olarnı bizim içtimaiy ağlarımızda, Telegram kanalımızda yerleştirmek pek müimdir. Subet yekünlengen soñ spiker lafqa keçmezden evel aytqanlarını hatırlamaq qala. Cumhuriyet yolbaşçısı içün qolaysız sualler olsa bile, çezip olmağanları yoq. Zenaatdaşlar, öz tecribem ile er şeyni ögrenem. Er kün. Men ögrengenim aqta aytmağa utanmayım. Ve mükemmel olmaq içün daa çoq ögrenmek keregim. Mündericeli efir keçkenini duymay qalasıñ. Sergey Aksönov nevbetteki sefer Millet telekanalına kelgeni aqta çoqtan-çoq tsitatalardan ğayrı, çekilgen kadrlar hatırlatacaq. Divarlarda yañı fotolar asılır, olarnıñ sayısı kütleviy malümat vastaları talap etilgenini tasdıqlay. Alime Mustafayeva, Taras Brezitskiy, Ramazan Alivapov, Aziz Nimetullayev ve Ervin Emiraliyev, Millet içün. Bugünki künden Qırımda cemaat aşap içken müessiselerge gece saat birgece çalışmağa ruhset ettiler. Bu koronavirus boyunca epidemiologik vaziyet yahşıca olğanına bağlı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Millet telekanalında Glavnoye intervyü adlı programmanıñ efirinde haber etti. Мы учреждениям общепита и так далее, то есть до часа Biz aşayt müessiseleriniñ işini gece saat birgece devam etemiz. Rejim, Allağa şükür, imkân bere. Şunıñ içün er bir muracaat baqıla, siz köresiz. Mına sentâbrniñ birinde attraktsionlar müessiseleriniñ tesisçileri şu künü çalışmağa ruhset etiñiz dep muracaat etken ediler. Men, yahşı, çalışıñız dedim. Er bir kollektiv muracaatnı diqqatnen ögrenem. Şunıñ içün, ürmetli qırımlılar, maña kelgen er şeyni oquyım demege isteyim. Aqmescit akimiyeti şeerniñ çetlerini basqan ambroziyanı yeñmege söz berdiler. Umumen Qırım paytahtınıñ territoriyasında allergiya hastalığından azap çekkenler içün havflı olğan ösümlik basqan 100 gektardan ziyade yerni temizlemek planlaştırıla. Cumhuriyetniñ yolbaşçısı mesken-kommunal hocalıq sualleri boyunca toplaşuvda mesüliyetli şahıslarğa epsi suallerge operativ şekilde seslenmekni avale etti. Köylerde de ot urulmaq kerek. Köy degeni, bu er yer kiyik ot ve ambroziya basıluvı demek degil, zenaatdaşlar. Men o yerge barıp etmemni bekleyler. Er kes bunı bekley. Başqaca ot urulmasa kerek. Men iştirak etmesem, bir şey yapılmay. Müdirler qulaq asmaylar. Qırımlılarnıñ 84 faizi prezident Vladimir Putinniñ işine müsbet qıymet keseler. Bu malümatnı Cemaat fikri ögrenilüviniñ Bütün Rusiye merkezi neşir etti. Sorav kösterdi ki, qırımlılar cumhuriyetimizde yüz bergen deñişmelerni müsbet sayalar. Glavnıye rezultatı. Esas neticeler bu dinamika, ne yahşı tarafqa deñişti, ne yaramay tarafqa. Yahşı deñişmeler aqqında aytsaq, bu yollar, şeer ve qasabalar abadanlaştırıluvı. Hususan soñki eki yıl devamında bala bağçalarınen bağlı vaziyet müsbet tarafqa deñişti. Cemaat fikri ögrenilüvi Bütün Rusiye merkeziniñ malümatına köre, yarımadada soralğan sakinlerniñ 70 faizi cumhuriyet yolbaşçısına işanalar. Onıñ reytingi bir qaç yıl devamında stabil qala. Vısokoye doveriye krımçan po отношению. Vladimir Putinniñ ve bizim yolbaşçımız Sergey Aksönovnıñ kursına büyük işanç federal ve cumhuriy akimiyet organlarınıñ sistem işine bağlı. Yaşayışımıznıñ pozitiv keyfiyetine biz er kün qayd etemiz. Bu yollar, infrastruktura, içtimaiy obyektler, olar bizim şeerlerimizniñ ve rayonlarımıznıñ merkezlerinde degil de, uzaq yerleşken köylerde ve qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerde de peyda ola. Umumen sakinlerniñ 77 faizi yarımadada yaşağanlarınen memnünler. Qırımlılar bileler, regionımız içün emiyetli proyektler episi bizim milliy yolbaşçımıznıñ qol tutuvınen ve nezareti altında amelge keçirile. Biz Prezidentimizge rusiyeli Qırımnıñ inkişaf etilmesinde qol tutqanı içün teşekkürlerimizni bildiremiz. O, er vaqıt qırımlılarğa diqqat ayırğanı içün. Yaqın beş yıl devamında Qırım regionlarınıñ içtimaiy-iqtisadiy programması şekillenüvi soñki basamaqqa çıqtı. Keriçte yaşayış seviyesiniñ optimizatsiya planı endi tizildi. Qaraman şeerde bücet tizici em yerli, em umumqırım miqyaslı müessiseler çalışa. Gemi qurucı zavod memleketimizde eñ büyüklerden biridir. Medeniy, tasil ve içtimaiy saalarğa ait eñ müim proyektler amelge keçirilüvi belgilendi. Yañı leyhalar çoq. Misal olaraq, Mitridat merdiveni, qurulğan bala bağçaları şeerniñ yañı obrazları oldı. Yol qurucılığı daa yahşı seviyede. Bu yerde Ulu Vatan cenki devirine ait abideler çoq, eskileri ve bu devirde yaratılğanları. Vatanperver şeerniñ öz unikal urf-adetleri bar. Sinhron şekilde Keriçte energosistema ve gazifikatsiya optimizatsiyası boyunca işler alıp barıla. Qaraman şeer cumhuriyette yetekçilerden biridir. Onıñ sakinlerine energokopür işke qoşulğanı da yardım etti. İnfrastruktura kompleks şekilde tamir etildi, amma transformator parkı da yañıdan donatıluvğa muhtac. Buña qoşma maliye kerek. Полным ходом идет. Bu yönelişte iş tolu şekilde alıp barıla. Ağlar yañartıla. Gaz çekilüvi de prezident imzalağan programma boyunca alıp barıla. Qırımda bu da tolu şekilde çalışa. Keriç çette qalmay. Adamlar quvanalar, ve men bellesem, kelecek sene bu iş yekünlenir. Qırımda gaz ve energoteminlev meseleleri Rusiye prezidentiniñ avalesi boyunca 2023 seneniñ soñunace tolu şekilde çezilir. Reabilitatsiya etilgen vatandaşlarğa para tazminatlarını berilüvi devam ete. Bu suv, elektrika ve gazğa qoşuluv masraflarınıñ 50% ödelüvidir. Devlet milletlerara komiteti bergen malümatqa köre, proyekt amelge keçirilgen vaqıt, yani 5 yıl devamında programma aman-aman 500 Qırım sakinine yardım etti. Olarğa 5 million rubleden ziyade para tölediler. Право на получение данной меры. Tazminat paraları elde etmek aqqı reabilitatsiya aqqında vesiqaları olğan kişilerge ait. Bu vesiqanı olar şeer bölgesiniñ ya da Qırım munitsipal rayonınıñ memuriyetine yaşağan yerleri boyunca tapşıra bileler. Umumen bu sene endi 90 adam böyle yardımnı qullandı. Kerek olğan vesiqalar cedvelinen yaşağan yeriñizdeki memuriyette tanış olmaq mümkün. Вкусы России serlevalı konkursta Yalta soğanı taqdim etilecek. Bereket cıyıluvı endi Bağçasaray rayonınıñ agroşirketlerinden birinde başlandı. Soğan asraluvında nasıl incelikler olğanı aqqında Lilâ İslâmova tarif ete. Yahşı soğannı seçmek kerek. Mına bu brak sayıla, bu ise yahşı. 20 gektar yerde Yalta soğanı saçılı. Bu Qırımnı tanıtqan ösümliktir. Onı Vkusı Rossii adlı Bütünrusiye konkursında taqdim etecekler. Bağçasaray rayonındaki agroşirkette endi bir qaç afta bereket cıyıluvı kete. Soğan elnen cıyıla. Bugün 8 gektar endi 110 tonna topladılar. İşlerni sentâbrniñ soñuna yekünlemege niyetleneler. Tarladan bu sebze böyle büyük buzdolapqa yetip bara. Bu yerde onıñ körünişini dülberce eteler, yani temizleyler. Zera Osmanova endi 10 yıldan ziyade sebzevat bazasında çalışa. Em güzel, em lezetli soğan. Bir künde biz çalışamız tek ne только soğanda, но и pomidor. Klient kelse, biz yapqan işni yapamız. Buzdolapta soğan ve pomidorlar 3 gradus suvuqta tutula. Müessise Pekin qapustası asravınen de oğraşa. Bizde tahminen 15 gektar yerde qapısta saçılı. Mına şimdi o biraz ösecek. Eger er şey yahşı olsa, biz 600 tonnadan ziyade bereket cıyarmız. Tahminen bir aydan soñ teplitsalarda dağ cilegi pişecek. Bu yerde biz dağ cilegini asraymız. Bunı daa endi ögrenemiz. Pomidorlarnı ise endi östüremiz. Ve bir ya da eki yıldan soñ daa deñişmeler olur. Soñ dağ cileginden ğayrı Pekin qapustasını ve daa belki pomidor saçarmız. İstisalcılar ümüt eteler ki, Yalta soğanı degen Qırım brendi Vkusı Rossii adlı Bütünrusiye konkursında degerli yer alır. Olar 400-500 biñ tonna cıyalar. Bu Qırım boyunca eñ yahşı raqamlar. Bundan da yahşısı yoq. Pekin qapustası boyunca da aynı böyledir. Bugün bu yerde eñ zemaneviy tehnika qullanıla. Bağçasaray ve İçki rayonlarınıñ tarlalarında faal şekilde bereket cıyıla. Bütünrusiye konkursında iştirak etmek içün noyabrniñ doquzınace istek bildirmek kerek. Finalğa çıqqanlarnıñ adlarını dekabr ayında ilân eterler. Lilâ İslâmova, Akim Bekirov, Bağçasaray rayonı. Ekstremistik teşkilâtlardan biriniñ liderine Refat Çubarovğa çıqarılğan qararnı üçünci apellâtsion mahkeme evelki kibi qaldırdı. Oña umumiy rejimde 6 yıl koloniya tayinlengen edi. Bu aqta mahkemeniñ matbuat hızmeti haber ete. Refat Çubarovnı 2014 sene fevral ayında Aqmescitke şimdiki Qırımnıñ Devlet Şurası yanında toplu qalabalıq teşkil etilüvinde qabaatlı tanıdılar. O vaqıt çalışmalar neticesinde eki adam elâk oldı, 80ge yaqın çeşit derecede yaralandılar. Referendumdan soñ Refat Çubarov Ukrainağa qaçtı. Eki yañı avtobus Aqmescit Mamaq marşrutı boyunca qoşuldı. Navigatsiya sisteması, avalanuv ve közetüv kameraları. Naqliyat zemaneviy talaplarğa ve havfsızlıq normalarına tolu şekilde uyğun. Umumen bu sene yaqın 300 maşnanı yañartmağa planlaştıralar. Bu aqta Lilâ İslâmovanıñ levhası. Mamaq köyünde Ramazan soqağında avtobus durağı er vaqıt olğanı kibi adamlarnen tolu. Er kes Aqmescitke yetip barmağa istey, adamlar kerekli reysni bekleyler. Amma endi er kes alışqan, cartı avtobus kelmez bu marşrutkağa. Bu marşrutqa eki yañısı ayırıldı. Endi yolcular oñaytlıqnen qatnacaqlar. Aliye Suleymanova, üç balanıñ anası, er saba olarnı mektepke yollay. Bizge pek güzel oldı eki marşrut bergenlerine. Marşrutka aqqında eyi, bu pek faydalı bizge şey. Yañı avtobuslar bu oñaytlıqtan ğayrı vaqıt iqtisat etilüvidir. Reysler cedveli de çoqusı sakinlerge kelişe. Menim balalarım Borodina rayonındaki bala bağçasına ve mektepke qatnaylar. Kerçek aytsam, yañı avtobuslar peyda olğan soñ pek oñaytlı oldı. Evelleri biz saba beş yarımda tura edik, avtobus yedige on daqqa qalğanda kete edi. Bugün ise biz birinci kere yediden on daqqa keçkende çıqtıq ve bu yigirmi daqqa da bizge fayda bere, üç bala olğanda bu pek müim. Navigatsiya sisteması, avalanuv ve beden imkânları sıñırlı olğan adamlar içün yerler, salonda olğan közetüv kamerlarından video aydavcınıñ monitorında kösterile. Oturmaq içün 30 yer, umumen ise avtobusqa 60 adam sığa bere. Avtobusqa kirgeninen añlaşıla, yol kerçekten de oğurlı olur. Otuzğa yaqın yer keniş ve oñaytlı. Ateş söndüriciler, bir qaç qazaiy çıqış, salonda yolcularnıñ havfsızlığı içün er şey bar. Yaqın vaqıtta daa eki marşrut qoşuluvı planlaştırıla. Bu beşinci sanlı Pnevmatika marşala Jukova ve daa birisi Komsomolskaya demiryol vokzalı. Avtobus Mamaq köyüniñ Ramazan dep adlandırılğan soqaqtan yolğa çıqa. Soñki noqta Aqmescitteki Borodina soqağı. Cedvelni evelden yerli sakinlernen uyğunlaştırdıq. Qatnap başlağan soñ çeşit tilekler nazarğa alınıp, tüzetüvler kirsetile bile. Bu sene umumen alğanda üç yüzge yaqın maşnanı yañartmağa niyetleneler. Buña üç milliard qadar ruble ayırıldı. Lilâ İslâmova, Alim Seydaliyev, Millet içün. Qırımda Rusiye imkânlar memleketi adlı forum ve Tavrida art festivali açıldı. Umumen alğanda, Kapsel körfezinde Rusiyeniñ episi regionlarından 5000ge yaqın adam toplanacaq. Programmada çeşit 300 faallik olacaq, müelliflik yırları ve moda festivalleri, tarihiy ve gastronomik tedbirler. Elmaz Sablakimova devam ete. Ömür yolu aqqında sanalaştırma, adları belli olmağan oyuncılar meşaqatlar yaratalar, baş qaraman olardan keçe, sofitler Kapsel körfezindeki kökni yarıqlata. Oçen filosofskaya i vmeste s tem oçen. Pek felsefiy, parlaq, meraqlı, pek dülber ve böyle bir usulnen zemanaviy insan rast kelgen meselelerni köstere. Bazı bir şübeler, sanki, özüñde emin degilsiñ. Biñlerce böyle çeşit insan memleketniñ çeşit köşelerinden bir yerde, bir vezende. Sudaqta Rusiye imkânlar memleketi adlı forum başlana ve bunen birge Tavrida Art festivali açıla. Sanada yaş artistler, aqiqiy eksklüziv eserler mahsus bu tedbir içün yazıldı. Yel olsa da, müit pek sıcaq. Bir sanada performans, qomşu yerde ise klassik eserler. Açıluv künü Leningrad blokadası qurbanlarınıñ hatıra kününe rast keldi, yaşlar orkestri rekviyem çala. Taymer tek gece çalışıp başlay, amma Tavridada yaşayış bundan bayağı evel qaynayıp başlay. Sabadan berli Tavridağa iştirakçiler kele, bu sene olarnıñ sayısı 5000. Yaş medeniyet erbapları bu yerge kelip, eñ kreativ isteklerini amelge keçireler. O qadar çoq şey. Programma o qadar toyğun. 500-den ziyade tedbir. Tavrida One Love. Bu yerde er bir çadıra oyunlar töşele, resimler çızıla, icat kete. Tavridada ilk sefer eksperimental profilaktik çareler qullanıla, teşebbüsçiler, Rospotrebnadzor idaresiniñ hadimleri. Festival bu tecribeniñ soñki noqtasıdır. Biz birinciden bu yerde özümiz havfsızlıqta olmalımız, ekinciden bu yerge kelgenlerniñ havfsızlığını temin etmelimiz. Ve üçüncisi, Qırım sakinleri öz tuvğan toprağında havfsızlıqta olmaq kerekler. Festivalniñ programmasında üç yüzden ziyade faallik dep adlandırılğan şey bar, müelliflik yırları ve moda festivalleri, tarihiy ve gastronomik tedbirler. Hedlaynerler, medeniyet saasında yaş erbaplar. Festivalniñ soñunda, sentâbrniñ 12 künü, eñ yahşılar öz proyektleriniñ amelge keçirilüvine grantlar elde ete bileler. Elmaz Ablâkimova ve Asan İbragimov, Millet içün, Sudaq. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.